Thusim ahung kipan pan a chun pasalpa hi gampam a pat a in lang hung kile na ahin, ama jong in alhun jou lou ding phat na chun building in lentah khat na hin ama jong in bara kila in hichelai insung chu ana jon lut tai. Pasalpa jong insung alut na chun hichelai building insunga room hom lele jipa office a natopa koma chun hitin asei tan, hichelai jan khat na hi ijat nalah ham, tin adong tai. Pasalpa hin jong jan khat na hi 1000 khat kilah ahi, tin aseipeh tai. Chuphat na chun pasalpa in jong room number ijat hi ong ham, tin adong tai. Office a topa hin jong room number 13 pa hi hichelai a hi a-ong ahin, koimacha umpon, amun chan nahung thah nange, tin aman jong pasalpa chu room mun chan chu agaseipeh in agathah tai. Pasalpa jong room sung alut na chun aman jong abag ho chu aga koi lhan ahile, anung lama kona chu mihem tobang in ana ve tobang chun ana um jin pasalpa hin vang imacha jong ana hepapon ahi. Pasalpa jong ahungna lama gari a kitunna a chun achol lheh jengin ama jong imut jeng ding ati vang a chun kisil lou lai ahi jeh a chun amalam lam a chun jan sot kah in atin bathroom lang chu ajon in aga kisil tai. Pasalpa jong akisil pet laitah a chun anung lama kona chu akhut thisan nat jen juna khut keu tobang ati ahin khoi ding banga khut keu chu achama hitia ahung phei chu aman jong anung kihei jin ahile khut keu jong chu ana mang pai jengin ahi. Pasalpa jong akisil chaichai a chun aman jong apon chu aga kilah in amai chu atheh theng tan, atheh theng chai jou jou a chun akisilna koma phatvet chu aga ven ahile phatvet mai chu thisan anat chu aman jong amu phat na chun alungdon toh ati jong aja lheh jenge. Chuphat na chun akisilna a kona chun atijat val jeh a chun a room sung lang chu ahin jon lut pai jeng tai. Akisil chai jouva avon ho akiah chai jou a chun abag sunga von chu aga kilah doh in aman jong aga kiah jou a chun anung kihei jin ahile akithehna pon chu mihem ding tobang chun ana um tan, apon jong chun ama ang lang tah chu ahin jot phat na chun pasalpa jong ati aja val jeng tai. Chuphat na chun ama jong hichelai room sunga aum ngam lou phat na chun abag chu akilah in potdoh ding atin le alupna koma phone chu ahung gin phat na chun aman jong phone chu agalan ahile koimachan jong ahin hou chom deh pon, call lah thi deh pon, athip beh jengin ahi. Aman jong aphone bol chu aga koi lhan, abag akilah in che kit ding atin le phone avela ahung kit phat na chun ama jong alung adong lheh jengin phone chu agala tan ahile numei o khat chu thilha ogin tobang chun aman jong ahin jah phat na chun phone abol chu gangchel in akoi lhan ahung potdoh tai. A room sung ahin dalhah a room kotkha akhah jou a chun ama jong kal khat chu ahin sep ben ahile ama room khel lele a kotkha khat chu achamcham a ahung kihon jeng phat na chun pasalpa jong alung adong lheh jenge. Aman jong hichelai room sung chu amit in jong ve jong ave pon, ahung phei kit in ahile akhel mama a room kotkha khat chu achamcham a chun ana kihong sa chun aum tan. Aman jong hichelai room sung chu aga ven ahile room sunga chu chair khat na mihem ana tou chu ahin mu tan. Pasalpa jong atijat val jeh a chun aman jong hichelai insunga office a natongpa kom chu ana deltho jeng tai. Ama jong office a toupa kom mun alhun lhun a chun office a toupa chu hou ding atin le alu a kona thisan akai jen jun jeng chu amu phat a chun ama jong akicha lheh jenge. Tija pumpum a chun office a toupa koma chun, hichelai insunga hin koimacha jong aumpoi nati hilou ham, ka room sung koma room khat sunga chun jong mi chapoh gin akija jinge, chule ka room sunga hin jong mi lhema tobang aum jinge, ipi ti ham, tin adong tai. Office a toupa hin jong, hichelai insunga hi nahung lut hi napotdoh theilou ding ahitai. Hichelai insunga um ho hi athigam ahitai, tin aseipeh e. Office a natong pa hin jong hitia thu aseipeh phat a chun ama jong ati aja lheh jeng tai. Potdohna ding chu ahol vang a chun, hiche laiya insunga kona potdoh ding chu ahah lheh jeng tai. Ajo jona a chun ama jong lunggim le lhaleng vaiya aum pet laitah a chun, insunga light jouse chu ahung thi tan. Chuphat in a bag sunga torch light akoi chu aga ladoh gon ahile, a bag sung chu amai vel vang a chun, a bag sunga chu ana kisem hai dan ana hi. Chuphat a chun ama jong acham ada a chun a room lang chu ana jon in torch light lah a chun ana che tai. A room sung alhun lhun a chun a phone chu light a on in torch light chu ahol tan. A torch light chu itobanga ahol vang a chun akoina pen chu ahaimil tah jeh a chun ahe tapon. Lupna lah ho chu aphet vel vang a chun torch light chu amu mong mong tapon. Chuphat in ama in jong box sung khat chu aga ven ahile, torch light akoi chu ahin mu phat a chun a torch light chu akilah doh in hung doh ding atin le, a room kotkhah chu ahong doh thei kit tapoi. Hitia a room sung kotkhah ahon doh thei louva, a room kotkhah asa jing pet laitah a chun, insung anung lama kona chu numei kah ogin chu ginei tah chun ahung kap tan ahile, pasalpa in jong numeinu kah ogin chu ahin jah phat a chun, a torch light chun aga hol lelen ahile, koimacha vang chu ana mu kit poi. Chujou in pasalpa jong lupna chunga atou pet laitah a chun, anung lama kona chun thilhanu jong ahung in, thilhanu in jong pasalpa chu alol aheh pelpi in, thilhanu in jong pasalpa chu ana thatdoh tai. Golte ho thusim ihin sei chu chomcha hijongle hin, hichan chun thusim ana ngah tautin, apatna kona ajona chan gei in ngaipeh ho jouse chunga kipa thu kahin sei e. Thusim na ngai nom ahile, ka YouTube channel jong subscribe neina bolpeh in lang, bell icon in neina koipeh a chun jong kipa um inte. Thusim ihin sei kit kahse uvin nabonchauvin mangpha.